Yie mbuo nduov nzuonx taux naaiv daaih, yie mbuo yietc zungv oix baaux nzung ceng meih, Ziouv aac. Yie mbuo oix hiuv duqv Ziouv camv jienv faaux, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, tov Ziouv Singx Lingh meih njiec daaih nduov, meih nyei presence njiec daaih caux yie mbuo dongh yiem naaiv, Ziouv aac, bun dauh dauh mienh duqv haiz meih nyei qaqv ih hnoi, Ziouv aac. Laengz zingh Ziouv, Ziouv aac, tov Ziouv meih yaac bun nduov baaux nzung nyei mienh maaih cong-mengh nduov baaux nzung dorh yie mbuo baaux Ziouv, ceng Ziouv nyei nzung, Ziouv aac. Laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv meih caux jienv yie mbuo yietc zungv yiem naaiv, Ziouv aac. Laengz zingh Ziouv meih a'caiv jienv ndoh jienv hmuangx wuov dauh, mv bun daaih gih borqc haaix dauh, bun yie mbuo dauh dauh yiem naaiv maaih baengh orn nyei baaux nzung ceng meih, Ziouv aac. Laengz zingh Ziouv, weic zuqc Ziouv meih ganh nduqc dauh hnangv puix duqv yie mbuo ceng yaac baaix, Ziouv aac. Yie mbuo ceng meih, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Amen. Alright, here is the call to worship. Mbuo jiez sin nduov souv duqv deix sou jiez sin daaih caux jienv mbaix jienv mbuo zaangv, baaix jienv nzung njien-youh nyei mingh oc. We cannot hear that music. There's no music on the monitor. Ceng mbuo nyei Tin-Diex, yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh, cing-nzengc nyei tin-dorngh Diex, cing-nzengc nyei tin-dorngh Diex, njang-laangc jiex wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh zeiz tin-dorngh, zeiz faam-gen yaac zeiz yangh gen, zeiz yangh gen yaac zeiz maanc muotc, gengh bun duqv mbuo ceng Tin-Hungh. Ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ninh yiem lungh ndiev daaih tengx mbuo, zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic tengx mbuo baamh mienh nyei zuiz. Mbuo hnoi hnangv ninh aengx fatv hnangv, faaux gengh laangh mingh yiem tin-dorngh, aengx bun Singx Lingh njiec daaih, aengx bun Singx Lingh njiec daaih, tengx yie mbuo Ziouv nyei naamh nyouz. Haa^le^lu^yaa! Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih za'gengh yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, yie mbuo nyei Tin-Hungh, nernh jiex wuov dauh. Laengz zingh Ziouv meih hnamv yie mbuo. Meih dongh zeix lungh zeix ndau, zeix tin-dorngh, zeix baamh gen wuov dauh. Mv baac meih njiec naaiv baamh gen daaih, benx yietc dauh mienh daaih, weic dorh meih nyei maengc daaih njoux yie mbuo. Haa^le^lu^yaa! Ceng mbuo nyei Tin-Diex, yiem hlang jiex wuov dauh Tin-Hungh, cing-nzengc nyei tin-dorngh Diex, cing-nzengc nyei tin-dorngh Diex, njang-laangc jiex wuov dauh Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh zeiz tin-dorngh, zeiz baamh gen yaac zeiz yiemh gen, zeiz yangh gen yaac zeiz maanc muotc, gengh puix duqv mbuo ceng Tin-Hungh. Ceng mbuo nyei Tin-Hungh, ninh yiem lungh ndiev daaih tengx mbuo, zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, weic tengx mbuo baamh mienh nyei zuiz. Mbuo hnoi hnangv ninh aengx fatv hnangv, faaux gengh laangh mingh yiem tin-dorngh, aengx bun Singx Lingh njiec daaih, aengx bun Singx Lingh njiec daaih, tengx yie mbuo Ziouv nyei naamh nyouz. Haa^le^lu^yaa! Ziouv laengz zingh meih mv daan nduov daaih daic njoux yie mbuo hnangv. Meih faaux tin-dorngh mingh, meih aengx bun Cing-Nzengc Singx Lingh njiec daaih caux yie mbuo yiem, dorh yie mbuo, ziangh yie mbuo maengc daaih weic haih ceng duqv meih, haih benx dang njang yiem naaiv baamh gen, benx nzauv nzaaih yiem naaiv baamh gen. Haa^le^lu^yaa! Weic naaiv aac, meih daaih bieqc ninh. mbuo nyei dorh ziex ninh nyei en. Weic zuqc Tin-Hungh zungv kuv sic naaiv, ninh yietc liuz hnamv lungh ndiev zuiz-mienh. Yietc doic yietc doic mienh zipv ninh en, yaac caux yietc liuz ninh maiv goiv yienc. Haa^le^lu^yaa. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv meih yietc liuz maiv goiv yienc. Maiv gunv gorngv lungh ndau jiex nzengc, mv baac Ziouv meih maiv jiex, meih nyei waac maiv jiex. Meih yietc liuz fih hnangv. A'hnoi hnangv haaix, ih hnoi hnangv wuov. Lungh ndiev maanc guoqv nyei mouc fingx mienh, lomh nzoih njiec qaqv baaux nzung ceng Ziouv. Zuangx mienh a'hneiv daaih baaix ceng ninh, orn-lorqc haic yiem ninh nyei nza'hmien. You are holy and righteous. You are merciful and gracious. You are the King of kings, the Lord of lords. Hallelujah. Falling down in worship to sing the song of ages to the Lamb. And all who've gone before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the Lamb. Yes. Hallelujah. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all, above all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all, and the angels cry, Holy, all creation cries, Holy, you are lifted high, holy, holy forever. of Kings. Hallelujah. We thank you, O Lord. We come before you with a grateful heart. We know that we are nothing without you. Our whole existence is in you and through you. Glorious God. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Holy God, we give you all the glories and honors and praise. And we thank you. Thank you for sending your Son, Jesus Christ, into this world to be the sacrifice for our sins, to save us, to redeem us. Hallelujah. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Hallelujah. Lift up your voices and give God thanks. Mbuo heuc jienv gorngv laengz zingh mbuo nyei Tin-Hungh, nernh jiex Tin-Hungh, peix fuc jiex Tin-Hungh, njang-laangc jiex Tin-Hungh. O, hallelujah. Laengz zingh Ziouv meih, bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv, bun yie mbuo maaih hmuangx doic, maaih jiu-baang muoz-doic. Ih hnoi bun yie mbuo duqv gapv zunv yiem naaiv ceng meih. We thank you that we get to be here once again with our family members and our church family members. Lord, there are some who are not able to be here today, Lord. We ask you to be with them at home or wherever they are. Lord, we ask you to give them joy, give them peace, give them protection, give them provision, as well as those of us who are in here today, O Lord. As we continue to worship you through the different means, different things that we do, Lord, heal the bodies of those who need physical healing. Heal the heart, the soul of those whose hearts and soul are shattered. Heal them, O Lord. And Lord, incline your ears to hear our prayers. Let our songs, our worship, our words, our conversations, everything that we do, our giving, let all that we do be pleasing to you, O God. We thank you for your amazing grace. We thank you for your mercy. Without you, we don't exist. Without your amazing grace, we are destined to go to eternal hell. But because of your mercy and grace, we now have the right to become children of God because of what your Son, Jesus Christ, did for us on the cross. He took away all of our sins. He bore all of our sufferings. He gave us righteousness. He gave us healing. He carried away our poverty and gave us riches. He was poor so we can become rich. His body was broken so that our body would be healed. He died as the worst criminal so that we can have his righteousness. Father, we do not have enough words to glorify you, to thank you. Lord, we just want to offer our lives as the living sacrifice. And we ask you to help us today, once again, to bring all of our attention back to you. Thank you, Father. We bless your holy name. In Jesus' mighty name, we all said, Amen. All right, thank you so much. Thank you. Brother, give me your name again. Jeremy? Jeremy. Thank you, Jeremy, for being here to help us work on the soundboards, teaching my son James to learn how to control that thing. So hopefully from now on we will have better sound. And thank you so much for all of you for coming back again. So glad to see you. Gengh longx hnyouv haic mbuo gunv gorngv maaih camv nyei ih hnoi maaih diuh nyungc zoux nduov daaih mv taux mv baac mbuo ganh deix daaih duqv taux naaiv za'gengh laengz zingh haic Tin-Hungh orqc. Amen. Today, specifically, I want all you young people, do not run away, run off. I want you to stay here because I have a message that I think you need to hear to help you move your faith to the new level. Amen. So before we get going, let's take the communion and then the offering, and then we'll get on to the announcements and the sermon. All right. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Yietc zungv caux jienv baaux oc. Cih cuotv Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc bun mbuo baengh orn. Cih cuotv ninh longx ninh nziaamv nzaaux mbuo, mbuo kungx maaih zuiz laih nopv jiex zaqc. Maiv buatc ninh yiem, maiv zuqc gamh nziex. Ninh laengz yietc liuz maiv haih buangh mbuo. Maaih haaix nyungc sic ninh mbenc duqv zuqc? Ninh ziouc maaih qaqv cong-mengh nyei hungh. Mbuo maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu. La'bieiv gorn-ndoqv maaih zeiv sai Ziouv. Yiem ninh gorn-ndoqv yietc zungv sai Ziouv. Maaih ninh longx ninh nziaamv liepc jiex ngaengc waac. Maiv haih goiv nzienh weic yietc liuz. Maiv haih goiv hnyouv zipv Ziouv Yesu. Duqv zuiz nzaaux nzengc za'gengh duqv njoux. Mbuo maaih gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu. La'bieiv gorn-ndoqv maaih zeiv sai Ziouv. Yiem ninh gorn-ndoqv yietc zungv sai Ziouv. Hallelujah. Come and get your sacraments. Daaih oc, daaih zorqv mbuo nyei nduov caux wuom duqv. Jeremy, you are welcome to join us taking the communion too. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ziouv aac, bun meih ganh nduqc dauh hnangv, bun yie mbuo duqv baengh orn. Lift up your bread. Father, thank you for the new covenant. You told us, "Do this in remembrance of you." This is your body broken for us. We are all here together as a part of your body, joining the universal body of Christ, taking this communion in remembering what you've done for us at the whipping post. Your body was broken so that our body might be healed. And we thank you. We thank you for this body. Blessed be your name. Thank you, Lord. In Jesus' name. Amen. Go ahead, eat. Oh, that's good. Lift up your juice. Jesus, this is the blood of the new covenant that you shed on the cross for us. Lord, with this covenant, you promise us that we can come boldly to you, ask for forgiveness, and you are faithful and righteous to forgive us every single time. Thank you for taking away our sins, our reproach, our iniquities, and set us free from the grip of sins, from the power of Satan, and from the power of death. We thank you that we have eternal life in you because of what you did on the cross. We bless your name, O Lord, our God. In Jesus' name we pray. Amen. Go ahead, drink. Dieh norm leiz-baaix วันที่ 16 wuov hnoi se naaiv deic-bung heuc ninh mbuo hoqc die nyei hnoi orqc, mv baac mbuo zoux yiem 15 wuov hnoi, nduov 15 hnoi, nduov mbuo zoux potluck oc. Liuz aeqv, ziangh wuov bangc naaic tengx nyei maa, nduov maa-diev, zoux jiex wuom nyei leiz ndau ga'nyiec klau nor. Liuz aeqv, ziangh wuov tengx ninh mbuo buov mienv nyei ga'naaiv guangc nor. Liuz nor hnangv nor mbuo mbenc jienv orqc, taux wuov mbuo hnangv naaic tengx ninh mbuo zoux. Liuz aeqv, aengx mingh gorngv taux nduov wuov, gorngv oix mbuo jiu-baang ziangh guanh nyei gapv zunv doic daaih liuz mbuo mingh nduov wuov haaix norm dorngx fai nziaauc fai zoux hnyungv fai wuov yie hnamv daaih nor, mbuo hnangv janx gorngv nor, yietc norm la'bieiv buonv duqv i norm norqc orqc, mbuo haih zoux duqv i nyungc. Aeqv, nduov wuov da'yietv aeqv, dongh buo hnoi yie gorngv taux mbuo mingh nduov wuov caux New Hope wuov norm jiu-baang nduov wuov camping nor orqc, mbuo mingh caux ninh mbuo zoux camping liuz, nduov wuov mv baac mbuo hnamv daaih nor mv haih, mbuo mv haih ziangh guanh nyei mingh wuov liuz bueix ziex hnoi nyei naaic hnamv daaih mv haih, mv baac nduov mv gunv hnangv haaix yaac se gorngv hnangv mbuo วันเสาร์ hnoi, วันเสาร์ ndorm mbuo haih ziangh guanh nyei mingh caux ninh mbuo zoux norm leiz-baaix nor yaauc nyei. Da'yietv mbuo duqv buangh ninh mbuo camv dauh nyei, buatc ninh mbuo camv nyei liuz zoux bun mbuo yaac hiuv duqv gorngv nduov wuov maaih gengh maaih mienh maaih hnyouv, nduov wuov longc hnyouv lorz Tin-Hungh liuz, nduov wuov fin-saeng Doctor Lau ninh yaac nduov zunh doz zengv longx nyei orqc. Liuz mbuo mingh caux ninh mbuo zoux norm leiz-baaix liuz aeqv, da'nqaang nzuonx maengx mbuo mingh nyanc hnaangx, mingh nziaauc fai mingh zoux hnyungv liuz mbuo ziangh guanh nyei hnangv yietc biauv mienh nor nyungc wuov. Naaic se yie oix nyei hnangv nor, mv baac mangc gaax se gorngv mbuo maaih haaix nyungc za'eix haih gauh yaauc naaic, zoux duqv gauh yaauc naaic nor, mbuo gorngv daaih liuz mbuo mangc gaax caangh laangh gaax hnangv zoux oc. Liuz jiex mingh taux wuov norm hlaax jomc, yie nduov wuov jiez gorn njaaux mienh waac. Se gorngv haaix dauh oix hoqc mienh waac, oix hoqc hnangv haaix nor doqc, haaix nor fiev, haaix nor gorngv lo haaix wuov orqc, daaih caux jienv hoqc nduov yietc norm hlaax zoux nzunc, zoux buangv hlaax, buangv hnyangx mingh liuz mangc gaax hnangv haaix nor. Se gorngv hnangv maaih mienh oix nyei, oix doqc camv nyei nor, mbuo daaih maaih aengx jaa deix yietc hlaax nyeic i nzunc fai hnangv wuov nyungc orqc. Aamen. Ih hnoi nyei nduov wuov houx-daauh gorngv hiuv meih nyei Tin-Hungh. Hiuv Tin-Hungh naaiv zuqc hiuv nduov wuov Zaangc Diex, hiuv Singx Dorn, hiuv Singx Lingh hnangv nor nyungc. Mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Let's pray. Yie mbuo tin-dorngh Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Nernh Jiex Tin-Hungh, meih bun yie mbuo ih hnoi aengx duqv nduov wuov daaih taux naaiv daaih baaux nzung ceng meih njien-youh orn-lorqc nyei nduov wuov naamh nginc yiem Ziouv nyei nza'hmien. Liuz ih zanc yie mbuo aengx oix koi hnyouv daaih zipv Ziouv nyei fuqv, zipv Ziouv nyei doz bieqc yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo duqv hiuv duqv Ziouv Zaangc Diex meih camv faaux, hiuv duqv Ziouv Yesu meih camv faaux, hiuv duqv Ziouv Cing-Nzengc Singx Lingh camv faaux oc Ziouv aac. Nernh Jiex Tin-Hungh, tov meih njaaux yie mbuo ih hnoi. In Jesus' name we pray. Amen. Ih hnoi nduov wuov jiex daaih norm leiz-baaix mbuo doqc Yo^han Ging-Sou 17 wuov zaang orqc, nduov wuov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ziangh biauv nyei juangc jienv doqc 17 wuov zaang. Ih hnoi lengc jeiv nyei maaih i norm dorngx yie oix gorngv taux naaiv Ging-Sou. Mv zaang Ging-Sou naaiv maaih camv haic nyei, longx haic nyei, mv baac mbuo mv maaih ziangh hoc gorngv nzoih orqc. Mbuo mangc mienh nyei orqc, yiem naaiv da'faam yiemc naaiv ninh gorngv, yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv. Se ninh mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Wuov zanc yie coqv jiez gorn doqc Ging-Sou, doqc naaiv Yo^han Ging-Sou naaiv, doqc taux yiemc Ging-Sou mbu'ziex nzunc yaac, yie doqc liuz naaic haiz mv buangv hnyouv orqc. Gorngv taux yietc liuz nyei maengc, yietc liuz nyei maengc naaic haaix jangx maaih camv goux nyungc wuov, mv baac ninh gorngv se dongh naaiv aqv. Yietc liuz nyei maengc se dongh mbuo hiuv duqv Zaangc Diex se zien Tin-Hungh, liuz caux ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Mbuo naaic hnangv, hiuv duqv Zaangc Diex hnangv, Hiuv duqv Yesu hnangv liuz, nduov yietc liuz maengc mbu'naaic hnangv nor nyungc wuov, mv buangv hnyouv aqv. Liuz aengx jaa doqc jienv mingh, jaa muangx nduov ziex dauh fin-saeng nyei zunh doz. Liuz ganh aengx zimh jienv mingh, aengx daux gaux jienv mingh gorx, liuz gunv zoux gunv bieqc hnyouv, gunv zoux gunv bieqc hnyouv, mv yiemc Ging-Sou naaiv gengh ndo haic maah. Gunv zoux gunv a'hneiv, gunv hiuv gunv a'hneiv orqc. Ih hnoi yie oix nduov taan dongh bun yie bieqc hnyouv nyei bun mbuo muangx. Nduov hiuv nor joux waac orqc, hiuv nor joux waac. Loz-hnoi Ging-Sou, siang-ngaengc waac Ging-Sou fiev naaiv, ninh mbuo longc Ging-Waac fiev daaih liuz hiuv joux waac naaiv heuc ginosko. Ginosko joux waac naaiv se eix leiz se gorngv taux hiuv hnangv auv caux nqox, nqox caux auv hiuv duqv doic nor. Mv zeiz hnangv mbuo nduov mbuo nyei fu'jueiv fai mbuo nyei nduov laangz zong mienh haaix dauh hiuv duqv mbuo nyungc wuov orqc. Beiv hnangv taux ih zanc naaiv mbuo hiuv yie naaic, mbuo kungx hiuv duqv gorngv yie ziangh daaih ndongc haaix hlo, ndongc haaix hlang, hmien ndongc haaix nzueic. Ziangh daaih ndongc haaix nzueic. Liuz nduov wuov, ninh haih haaix nyungc haaix nyungc lo haaix, ninh nduov wuov nyei mbuox heuc haaix nyungc, ninh maaih nyei se hmuangx doic mbu'ziex mbu'ziex dauh, haaix dauh heuc haaix nyungc, haaix dauh heuc haaix nyungc, ninh duqv mbu'ziex hnyangx lo haaix hnangv nor, mbuo hiuv duqv deix hnangv orqc. Mv baac nyei auv caux yie naaic, ninh hiuv duqv yie naaic gauh camv jiex naaic. Ninh hiuv duqv gorngv nyei qiex zueiz ndaang hnangv nor hiuv nzengc. Yie gorngv waac nduov nyei qiex mbui daaih hnangv haaix nor ninh yaac hiuv nzengc. Nduov wuov maaih ziex nzunc naaic ninh caux yie naaic yietv mangc m'zing hnangv zuqc gorngv waac hiuv duqv gorngv ninh hnamv haaix nyungc yie hnamv haaix nyungc mi'aqv. Maaih deix naaic ninh gorngv wuov joux waac ninh yietv muangx nzuih gorngv yie yaac muangx nzuih gorngv daaih dongh wuov joux waac gorngv cuotv daaih orqc. Ziex nzunc nyei fu'jueiv, yie mbuo nyei fu'jueiv gorngv, zoux hnyungv mbuo yaac zungv dongh joux waac gorngv. Eix leiz se yie mbuo yietv gorngv haamh ninh mbuo fai njaaux ninh mbuo wuov dongh joux waac cuotv nyei wuov. Nduov wuov, gorngv taux hnangv jiex gorngv mbuox fu'jueiv nor, mbuo gox deix mv baan, mv baac mbuo yaac fih hnangv lorqc, mbuo maaih nduov nzormc baav lai nor, mbuo zouv daaih, mbuo ganh hiuv duqv hnangv haaix nor zouv, hiuv duqv gorngv oix zuqc hietv haaix nyungc, nduov wuov, lai-maeng lo haaix, oix zuqc hietv nyungc ga'naaiv ndaang lo haaix, zuqc hietv nyungc orv lo haaix, dongh wuov mbuo oix jiex nyei wuov caeng lai, wuov nzormc lai wuov, mbuo longc, oix zuqc gorngv longc nzauv ndongc haaix camv, hmei ndongc haaix camv, zouv ndongc haaix lauh lo haaix deix jauv nor mbuo hiuv nzengc mi'aqv orqc. Liuz nor mbuo zouv daaih mbuo nyanc, mbuo hnomv zungv haiz hnangv nor ndaang lo haaix, nyanc haiz hnangv haaix nor kuv lo haaix, ninh mueiz ndongc haaix hnangv haaix nor mbuo hiuv nzengc mi'aqv, jangx duqv mi'aqv. Mingh wuov ndau haaix zanc mbuo yietv jangx taux naaic mbuo liemh zeih buatc nzengc gorngv, o, mv caeng lai naaiv oix zuqc hnangv nor mbenc, oix zuqc hnangv nor zouv, oix zuqc hnangv nor hietv haaix nyungc ga'naaiv lo haaix, longc nyungc ndongc haaix lauh lo haaix, mbuo hiuv nzengc mi'aqv orqc. Naaiv se gorngv taux hiuv mbuo nyei lai. Tin-Hungh gorngv oix mbuo oix zuqc hiuv ninh hnangv mbuo hiuv mbuo nyei nzormc lai nor, corc aengx gauh camv naaic. Weic zuqc se gorngv hnangv mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei lai naaic, dongh mbuo oix nzormc lai naaic maaih haaix nyungc, oix zuqc hietv haaix nyungc lai-maeng, oix zuqc hietv nyungc ga'naaiv ndaang, oix zuqc hietv nyungc nzauv ndongc haaix camv, fun-ziu ndongc haaix camv, hmei ndongc haaix camv, zouv ndongc haaix lauh nor, mbuo ziouc mv haih zouv. Mienh zouv duqv mbuo duqv nyanc hnangv. Mienh zouv mv duqv mbuo mv duqv nyanc aqv, zeiz zeiz, aamen. Mv baac se gorngv hnangv mbuo yietv hiuv nzengc deix liuz nor, zuqc mbuo ganh haih zouv aqv. Mbuo ganh haih zouv, hietv nzoih nzengc deix ga'naaiv liuz, zuqc mbuo nyanc liuz, mbuo haiz hnangv wuov mienh zouv daaih wuov nor, mbuo ziouc gengh hiuv mi'aqv, zeiz zeiz, aamen. Hnangv nor, Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv ninh, oix mbuo hiuv duqv ninh nyei ngaengc waac, oix mbuo hiuv duqv ninh nyei juoqc setv, hiuv duqv ninh nyei fiem-fingx, hiuv duqv ninh nyei eix leiz, liuz nzunc mbuo cingx daaih haih duqv seix ninh nyei mueix. Se gorngv hnangv mbuo mv hiuv duqv ninh nyei ngaengc waac, mv hiuv duqv ninh nyei juoqc setv, mv hiuv duqv ninh nyei fiem-fingx, mv hiuv duqv ninh nyei eix leiz nor, mbuo naaic hnangv ndo wuov diuh win mienh liuz la'guaih comx jienv bieqc wuov ninh mbuo nyei ndau maaih la'mbetv ndo wuov buangv nzengc, mingh caaiv norm mbeux, mingh caaiv norm mbeux, mingh caaiv norm mbeux nyungc sic wuov. Mbuo hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv nor. Mv baac se gorngv hnangv mbuo yietv hiuv liuz nor, zuqc mbuo ziouc ndo wuov ei jienv ninh zoux nor, mbuo ziouc duqv seix mueiz aqv. Ei jienv ninh gorngv nyei mbuo zoux, mbuo ziouc duqv seix mueiz. Mbuo yietv duqv seix mueiz, diqv dien mueiz liuz mbuo ziouc hiuv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic za'gengh ndongc haaix hlo, ndongc haaix henv, ndongc haaix nyei fei fuc. Aamen. Maaih i yiemc Ging-Sou, maaih yiemc yiem Ndaa^ni^en 11 zaang 32 yiemc. Ging-Sou nyei waac gorngv, mv baac dongh hiuv duqv ninh mbuo nyei Tin-Hungh wuov deix mienh oix yiem wuonv zungv oix ngaengc jienv ninh. Ninh joux waac naaiv gorngv taux Saadaan orqc. Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo, dongh haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix, cingx daaih haih souv duqv wuonv. Saadaan daaih borngz nyei ziangh hoc, daaih zoux hoic mbuo nyei ziangh hoc, dongh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix mbuo cingx daaih haih souv duqv wuonv. Gorngv hnangv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nor, Saadaan yietv daaih naaic, mbuo ziouc zuqc Saadaan hoic mbuo. Mbuo ziouc zuqc diev kouv aqv. Hnangv nor mbuo cingx daaih zuqc hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh, hiuv duqv gorngv ninh nyei qaqv yiem haaix, hiuv duqv gorngv ninh bun mbuo nyei hatc maaz, bun mbuo nyei lingc haaix nyungc, mbuo hiuv liuz, mv zuqc mbuo ziouc ei jienv dorh daaih longc nor, mbuo ziouc za'gengh duqv seix Tin-Hungh nyei peix fuc nyei qaqv cuotv yiem mbuo nyei maengc aqv. Aamen. Aengx maaih yietc yiemc, yiem Singx Nzung Ging-Sou 103:7 wuov yiemc, 103 zaang 7 wuov yiemc ninh gorngv, ninh bun Mose hiuv duqv ninh nyei za'eix, bun I^saa^laa^en Mienh hiuv duqv ninh zoux nyei sic. Mv zaang Ging-Sou naaiv bun mbuo hiuv duqv taux gorngv, dongh Mose, Tin-Hungh heuc Mose dorh jienv I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung wuov, Tin-Hungh caux Mose gorngv waac hnangv a'nziaauc doic, hnangv pong-youv doic nor, ndorm-ndorm muonz-muonz. Mv zeiz gorngv ndorm-ndorm muonz-muonz lorqc, lamh lauh duqv gapv zunv doic daaih zueiz jienv ndau gorngv waac nyungc wuov. Liuz nor ninh ziouc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei fiem-fingx hnangv nor, Tin-Hungh nyei eix leiz hnangv haaix nor, Tin-Hungh nyei qaqv maaih ndongc haaix hlo, Tin-Hungh nyei ngaengc waac gorngv haaix nyungc, liuz ninh hnangv nor haih zoux duqv cuotv lo haaix. Mose hiuv nzengc mi'aqv. Liuz nzunc naaiv Mose cingx daaih gamh nziex gorngv Tin-Hungh, Tin-Hungh heuc ninh zoux hnyouv ninh ziouc za'gengh ei jienv zoux aqv. Mv baac I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo kungx buatc wuov Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic yangh Mose cuotv, zoux bun koiv-siqv nqaai daaih bun mbuo haih yangh jienv jauv jiex lo haaix, zoux bun ziex nyungc nduov wuov domh heiv sic daaih zoux hoic nduov wuov I^yipv nyei hungh caux ninh nyei baeqc fingx lo haaix. Ninh mbuo kungx buatc mbu'naaic hnangv. Hnangv nor liuz ninh mbuo cingx daaih gamh nziex Tin-Hungh. Ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac. Liuz ninh mbuo zanc-zanc ki Tin-Hungh, zoux cuotv Tin-Hungh qiex jiez. Liuz Tin-Hungh cingx daaih gorngv, mbuo deix mienh nor, mbuo mangc yie mv jiex, mbuo mv sienx yie gorngv nyei waac. Hnangv naaic yie ziouc mv bun mbuo duqv bieqc dongh yie laengz ziangx ngaengc waac bun mbuo bieqc nyei deic-bung aqv. Ziouc deix mienh ziouc za'gengh oix zuqc yiem wuov deic-bung-huaang daic nzengc mingh. Liuz ninh mbuo fu'jueiv cingx daaih duqv bieqc Tin-Hungh laengz ziangx norm deic-bung bun mbuo oc. Mbuo oix zuqc benx hnangv Mose nor, mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo mv zeiz kungx hiuv duqv Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic hnangv. Maaih camv haic nyei yiem nduov jiu-baang, yiem benx Yesu mienh nor, mv zeiz gorngv mbuo mv fingx mienh ganh hnangv, Janx yaac fih hnangv nyei. Maaih camv haic nyei. Mbu'ziex norm jiu-baang yaac maaih 60 gouv, 70 gouv naaic kungx hiuv duqv Tin-Hungh zoux nyei mbuoqc horngh sic hnangv. Ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo oix zuqc benx mbuo ganh, mbuo nyei hnyouv oix hanc, oix zoux, oix bun mbuo ganh duqv benx dongh naaiv nduov wuov hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix wuov guanh. Aamen. Da'faanh mbuo hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh liuz, mbuo hiuv duqv ninh nyei za'eix, hiuv duqv ninh fiem-fingx, hiuv duqv ninh eix leiz, hiuv duqv ninh juoqc setv, liuz mbuo hiuv duqv gorngv ninh naaic za'gengh ndongc haaix nyei hlo hnangv koiv nor, gauh hlo koiv. Beiv hnangv ih zanc naaiv meih mingh ziouh wuom yiem wuov koiv mangc gaax, ziouh dangh mv maaih i buo นาที hnangv, meih ziouc liemh zeih zieqv duqv gorngv naaiv mv zeiz sic. Koiv naaic za'gengh henv haic. Orqc, liuz meih ziouc zuqc kaux nduov mienh daaih njoux meih aqv. Mbuo kaux Yesu njoux mbuo naaiv weic zuqc mbuo baamz zuiz, mbuo maaih zuiz buangv nzengc. Tin-Hungh oix dingc mbuo nyei zuiz. Mv baac mbuo maaih Yesu daaih njoux mbuo liuz, mbuo mv zuqc Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh dingc Yesu div mbuo. Aamen. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh liuz, mbuo ziouc duqv tin-dorngh nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Youh nzauh nyei jauv ziouc tuix jienv njiec, maiv qaqv hoic meih aqv. Gamh nziex nyei jauv ziouc tuix jienv njiec, maiv qaqv hoic meih aqv. Hnyouv mun nyei jauv, haeqv meih nyei jauv, hoic meih nduov wuov bueix njormh nyei jauv, zoux bun meih sin mun nyei jauv, mv deix yietc zungv naaiv oix tuix jienv njiec, ei meih bieqc hnyouv meih Tin-Hungh. Mbuo bieqc hnyouv hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh ndongc haaix, mbuo duqv zipv nduov wuov hnangv. Tin-Hungh mbenc ziangx camv gorx saamv zienx bun mbuo, mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv ninh, mbuo zieqv duqv ninh, mbuo mv zoux ei ninh gorngv wuov, mbuo kungx baamz jienv zuiz mingh hnangv. Ninh guangc mbuo nyei zuiz nyei lorqc, mv baac mbuo mv haih duqv dongh ninh mbenc ziangx bun mbuo wuov deix wuov. Da'faanh mbuo tov ninh guangc mbuo nyei zuiz, ninh ziouc guangc zuiz bun mbuo lorqc, mv baac mbuo mv haih duqv dongh ninh mbenc ziangx bun mbuo wuov deix. Aamen. Hnangv nor mbuo zuqc hiuv mbuo nyei Tin-Hungh oc. Maaih nduqc nyungc haih zoux duqv bun mbuo hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh camv jienv faaux, mbuo zuqc doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou nyei waac. Yietc hnoi ndongc haaix yaac zuqc muangx deix. Camv zoqc mv gorngv, Jiez gorn naaic mbuo muangx liuz naaic mv mengh baeqc, mv hiuv duqv, zipv mv duqv hnyouv lorqc. Mv baac gorngv hnangv mbuo mv dingh liouh muangx jienv mingh, maaih norm hnoi mbuo gunv zoux gunv hiuv, gunv zoux gunv hiuv jienv mingh aqv. Sienx nyei fai? Aamen. Hnangv naaic mv dungx dingh, muangx jienv mingh oc. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc yaac baac, mv dungx dingh, muangx jienv mingh, doqc jienv mingh. In closing, God loves you so much. He has prepared the heavens for you.